Jesu a nolh kik, Gumpa Honpa itna pana a nolh kik tenna a sih kuana taungta kik, mene lunggulh kik cihna gennate ah nang bangci na muh tua lunggulh kikna pen Pasian in sang kik dingin na um a, ahih kei leh sang kik kei dingin na um a. Pawlkhat ten tua dan a nolhsa khat pen Kha Siangtho a khasiasak khinsa ahih maninah Kha Siangtho a khasiasak mi khat pen tua banginah a gupkhiatna pen ngah kik nawn lo ding hi cinah a gen khong zong om inah, tua tungtawnah na ngen le bangci na muh, vangam a tung thei veve kik uh dia. Topa in a sang kik dingin na um na. No, okay. Gupna ngah khin, tua khit takte sang khin, te nolh kik, te a deih kik ten a ngah kik thei dia cih hi lo dia maw? Question pen. A dong dong ni. Nang e sia, hi lo, hi, tua bang phi na dang na. Nang e, mihing hihna lam pan na sang tam? Tua laitak answer tih ciah lian ding ka gen ding thei keng. Human right pan e. Tun, hong gen in na nau bang hi ding na, nang na han nawl khin dikdek ding na han ding na. A tawpna cia, hong pai ding na tua pen. Mihing lam pan ni zong en leng, lainatna om e. Ei mihing ciang pan ni zong kisang, sanghuai maw, sanghuai lo maw, kigen ngam lo e. Tua le i zahta itna le hehpihna tua lian Pasian in ah sang lo in om tam? Ei nangawn in sang nawn hi thei a. Bang a Pasian in sangsak zo lo ding a. Um maw hi a. En limited lua, boundary lua e Pasian. In han, hehpihna Pasian in a, forgiveness ci khong. En limited lua. Ei tungah hoihte bek en. A tamzaw maw, Zomi lakah maw. Siang, ei tungah hoihte lakah a it zo bek hi hang ei. Right. Ei hong itte bek a it zo hi hang ei. I huh ta ka ci, hong huh kik thei ding bek a huh tam, kitam zaw hi. I buai mahmah hang mi huh a. Hong huh kik thei ding bek. A tamzaw bang le mihaute bang kilam, ei bang le Zomite lak bang kigen thei bang te. Mihaute kilam en e. Mihaute kihuh e. Hong huh thei kik ding ciang huh e. A zawng taktak, a huh taktak om lo hi, tam lo. A lametna om lo mi khat a huh pen om lo mai. Ya, ahi lua, ahi lua, ci ni hi, a theory lamah cih sangin a kei experience tung pan. Kei experience tung pan hi le bel, Pasian in sang kik zo dingin a um mai e. A hiang, a ci beh, mihing nangawn in, maw, o no a tui tawh hi le bel, a theory danin a ngaihsun leng confuse lai. A theory a ya ina maw, base, a base, theory base ina koih leng bel confuse lai ing ina. True answer bel pe ngam khang, absolute answer maw. Tua bel pe ngam khang ina. Ahi zong ina, experience base ina koih leng Pasian ina sang zo thei dinmun ah ding lai ding ina, kei bang mu. Bang hang ina tua mu ka hiam cih leh, na zong na thei, kei bawa maw. Hi ina. Tun kei bang zi nei ina, ka zi tawh kikhen kai ve maw. Ciang a, ka zi in tun pasal dang nei ai ve. Hin, tua le diploma ka kah laitak a, ka lungsim ah question khat hong lut e. Bang lut hiam cih leh, okay, kei tun Pasian nasem ding a kipia hi ta. Topa na hong zang mahmah ding ina, minthang mahmah ding, ka nuntakna hong nuam kik ding ina, Pasian hoihna kei tung pan tangkhia ziahziah dingin tua pen ka zi in hong muh takteh, a pasal ang pan ina, kei hong ngai kik ding, hong lungkulh kik ding, kei hong zuan kik nuam hi leh, ka sang diam cih khat, question khat hong dawk e. Tua question hong dawk lian. Tua pan a ka lungsim a ngaihsun. Ka answer masa in vei nih vei thum, ni nih ni thum ciang khawng bang. Ni nih ni thum bek hi kei, kal khat kal nih kal thum bang hi. San zawh sawm vet lo e. Bang hang hiam cih leh, ငါ့ကို စွန့်ပြီးမှ နော် ငါ့ကို စွန့်ပယ်ပြီးမှ ပစ်ထားခဲ့ပြီးမှ အဲ့တောင်မှ ငါ အကောင်းတိုင်း ဖြစ်နေတဲ့ချိန် မဟုတ်ဘူးကွာ။ Ka hoih laitak hi lo. Ka ka siat mahmah laitak lametna om nawn lo dinmun a ka din laitak a hong nusia mi khat pen ka hoih kik takteh hong zuan kik ding pen ka lungtang in zo lo e. Zo vet lo. Tua lai, tua dan in ah kha nih kha thum bang hi inteh, kha nih kha thum hi kei, sorry, kal nih kal thum bang hi inteh, ka lungtang in nial citak a nial nial. Ahi zong ni khat pen bang hong dawk hiam cih leh Pasian i hopihna ci ding hi a, ka lungtang sung pan a ka tel mahmah khat pen nang le nang na bo a kian kik in cih hong om e. Topa Jesu pen gumpa na honpa na san khit takteh bangzah vei Jesu nusia in ah na ut bangin ah gamta ngei na hiam? Maw, na sih dingin ah accident tuak ta. Tua na sih kuan ciangin ah hong maisak in ci-in ah Pasian kiangah na thum na tawm Topa in hong dawng in ah hih ciang a tung kik hi lo na hiam? Tua leh Pasian in ah nang tungah hih bangin ah hong hoih a ahih leh nang zong tun Pasian ta hi ven cin. Bang hangin ah tua Pasian i hoihna pen mite tungah tan kik lo mawk ding? Bang hang nang tung ciangin ah hih bang hih ding na hiam cih ka lungsim ah hong om tak ciangah ka laisai. Topa hoihna bangzah a lian cih maw? Tua ka theih takteh a ka deih pen ahih loh hang, ka lunggulh pen ahih loh hang hong pai kik leh ka san ding mah na hi mawk ei cih khat. Lungtang sung hong kilo e. Hong kilo in ah tua pen, tua pan ah bangci a peace khat, ngeingtet chin khat hong om. Ahi zongin ah tu laitak le tua hun laitak in ah ka ngaihsut bel Lai Siangtho tawh kituak in ah zi dang nei kik man a maw, lawngmaih dang nei kik man a, zi dang nei kik man a, tua khit teh hong pai ahih leh bel ka san ding lem kei kha mah inteh. Bang hiam cih leh zi nei khinsa khat tua zi nih nei ding a om ding, nunta ding cih zong pen hong lem kik lo kha thei ding. Tua takteh ka khensatna, tua tak ka khensatna pen bang hiam cih leh lawmngaih kician, zi ding pasal ding a lawmngaih kician ka neih ma, ahih kei leh zi ka neih ma in ah hong pai kik ahih leh bel ka san a kul hi. Ka deih zong ka deih kei zong ka san a kul hi. Bang hang hiam cih leh kei zong Topa in hong sang mawk hi ven cih hong pai e. Hen, tua hi ciang a experience base in a koih leng, tua a nungtolhsa ci ding hi. Ahih kei leh Topa Jesu gumpa honpa in a sang mi khat in a Jesu pen nial kik thei mah inteh. A nial kik kha zong om kha mah inteh. Ahi zongin a tua mi, tua pa pen kisik kik in a Pasian kiang hong zuan kik ahih leh bel Topa in a sang kha thei ding hi cih bel kei upna ci ni. Ahi zong den a ka gen dan in a theory le hih Lai Siangtho bulte lai in a en to ding hi leng bel, za a za ci ding hi a, kei lungkim za in a study bawl nai lo ka hih manin a theory base panin a bel, absolute answer maw, tua bel haksa om nai keng, haksa sai. Base experience ahih leh bel tua pen bel ei bek hi lo in a, i bel bel kum za, kum za lom, a kum za tom a debate om sa ci mai ni. Ei bek hi tuan kei in a. Tena na ci kei zong tua bel thang a mam mai in a. Khat vei ciang ei partner i zon ta ciang perfect bek, perfect zong e. Ei perfect het lo napi en perfect zong e. Te sia sia mama. Ei a, in hat lo, ei perfect zong e. An khat ngei lo ding, na khat ngei lo ding. Kei bang na phiat zong in a, ang testimony mai le. Kei bang suk mama, kei bang suk kin, ei, ci mai ni ei na hat zong. Ei su to ki mo ma. A hang mu khit a bang hi le perfect mah zong lai e. Right. Perfect mah na zong lai. Na hat khat hi le mi lawm ngai luipi pe khong le. Iai sawm e. Ta na. Ei, gamtatna luite ngaihsun ta in a. Tua dan le na amau tua tung ding a ngaihsun hi ciang. Iai kha ci mai ni. Iai ni zo bang le kan iai ci mai ni. Na hat ni. Effect pia mi lawm ngai lui vive hi a, mate, ci mai le. A tam zaw ci a, a tam zaw. Tu lai a bang le, khangnote bang le, effect pia. Ei pen virgin lo in a, en virgin mah deih lai, ci dan te pawl le. Te sia. Paisa mahmah. Tua dan te pawl le maw. Khat te bang le. I lua kisa. Kei bang le. Nidang bang le lawm ngai hau ci mai. Kei bang ethic ci mai ni, ethic la mai le. Lawm ngai ni le ci ma gual a koih lo na, hang lawm ngai hau ci. Ka neih khempeuh bang le ka tenpih ding mah, hang lem lohna tawh ci mai ni. Pai toto. I tenpih ding mah ina, hang lem lohna tawh i vive. Khat te bang tu hun khangno te bang na, ni le thum koih e maw. Tua dan hi lo e, kei a bang le. I hau dan le mah. Lem lohna tawh ci mai. Na hau ang koih khat a ni le thum a koih hi lo na, khat khit khat a koih zaw maw. Ethic nei ding e, tua ka cih nopna, khangnote zong. Pawlkhat te tun kihanthawn e. Koih ziahziah lel ding ci. Ni thum koih ziah. Ngaih pen tenpih ding khat bek nei ding ci. Man sa het lo ding. Wrong concept e, tua te pawl. Koih ziahziah lel. Ethic tawh zong kituak lo e. I Christian ethic tawh zong kituak lo. Cit tua te yau, Lisa te yau, Yume te yau cih dan. I tuak het lo. Ci mai. En tu bang le, nidang khong le khen ci, Pasian te na na cih dan na, hopih nung khit a bang le, ka mai zum peuhmah kei bang. Na, ka lungkia tuntun ka lawm ngai nu bang le. Ong gen mai le, brother veve. Ka lungkia thu nong, bata hi, ngeina kibang lo e. Ama ye khai ko le cing a. Ama ong cipina be Buddha bata hi lai. Tu dan, tu ciang no ama, ama pung te Buddha bata hi maw. Ei la Chin, deke Chin pana khangkhia, ci mai ni. Chin ngeina pana khangkhia. I Chin world view tawh khangkhia, Christian world view tawh khangkhia. Ama Buddha bata. Tua kei bang le, kina khat sak na hi kei na. Boy, ani bang, ani master level ciang hi na. Kei level tawh ken en ne, ama. Kei level tawh kei ta ca, kei level dana ken utsak no. Ama, kei level tawh ken en khai. Kei level dan le na, han nuam sak e. Ama, ta ta, ama, tan sawm a ong khin ta hi na, ma si dem na khat a ca, ama, ka suak lo ci mai, kawli ka anon lo. Ta ni ca. Piangthak zong sawt nai lo ci mai ni. Thu mi hi, kum 3, kum 2 khong i pan. Tua khat pen ken kei level, Christian se su nit level tawh ken en ina. Ka boy man ka degree ka muhna the en ina. Hawm thawh e ken. Hawm thawh, cia, hawm thawh zong om. Ina, keima lam pan tawh i ciang a. Mun chet mahmah zong zong om ci mai ni. A hang kei pha ve ciang ka give up ok no. A hang hi zah ta, chuin chet om maw, chuin chet tampi ta. Nih hong hopih na Pasian in bang nam nih ama tungtawn bang hong hopih na. Hi zah ta ka chuin chet nangawn na kitotpih den ci mai ni, ci mai ni. Hi zah ta nang it thei hi, it le cin. Ken bang zah ta it kan lai ding, it bang ya, it za kan lai ding hiam. Nang mihing cia nangawn in dong. Hi zah ta chuin chet mite. Nang i limit ten nangawn in dong. Khun lo zo lai, i thei lai nai cing a. Ta cing a, ka give up ding tak cing bang hopihna za ka hiam ci le. Nang kong la ka, nang kong sa na, na hoih a kong sang hi lo. Na hoihna tawh ken hong sang hi lo. Hi zah ta hoih lo pipi mah kong san, kong lamto, kong santo. Hi lo na hiam cih khat din tua nih nong len ina. Tu ciang nong mah ci ni. Tua tawh a kalsuan e kei zong. A tua tawh kalsuan suan hi na. Hong tampi tak Pasian in hong thung hi na, kiniamkhiatna zong in hong lungduaina zong ama zong tua na. Tua khat ve kei level tawh ken en hi kha lua e maw. Ci mai ni. Ei level pen ei le ei a sang a kikoih. Tua i kikoih pen thu khat lai na, tua tawh lawmte pen va compare phei lian i ciang a. Ei le ei hong thawh na thu khat lai. Hoi tua zong hoih lo khin kawmkal ah mi tua tawh compare lian i ciang a. Ai thei lua. Ei pen tua dan hi lo zaw ding na, ei amau level a kumsuk zaw ding e. Jesu zaw ei level a kumsuk mah bang a. Ei kumsuk ni na. Aw ama tua dan a sin lo i ven. Lai Siangtho kei bang a sin hi lo pen. Ci mate, khon lo chin. Tua dan a hi lo pen. Hi ma in te, hi thei ma in te. Ama khat veve cia background culture en ding na, en i telsiam kul e. Yes. Ei lam bek en khual ina mate, ei muna, ei deihna bek khual ina. En perfectionism zong e. Pasian hong pia pen perfect in na, kei bang le, godly woman deih thu hian kei ve. Ai hang, Pasian in bang hong pia zaw hiam cia tua kong maw. Godly woman dinga, discipline dinga, disciple dinga, Pasian hong deih, hong pia. Cih dan khat lama. Kei in hat maw. Go, go. Go and make disciples ci ong lut ta ding ahi maw. Ka mission field i lian e. Ahi lua, ahi lua.